cud i dziwy spotkasz w niej co kroku. Tak od stuleci wierzy lud. No co budkowo to właśnie, kiedy paproci kwitnie kwiat. Otwiera się w nim księżyc gaśnie, zaczarowanych baśni świat. Tańcz, tańcz, ja za tobą idę w koło. Skacz, skacz, trzeba bawić się wesoło. Hej, hej, kto ognisko to przeskoczy? Ten, ten, kwiat paproci znajdzie w nocy. Graj, graj, mam muzykę bez wytchnienia. Patrz, patrz, tutaj stoi mi skamienia. Tańcz, tańcz, drzewko łyszą się konary. Patrz, patrz, dziwne czary dzieją się. No co budkowa to ta właśnie, kiedy paproci kwitnie kwiat. Otwiera się w nim księżyc gaśnie, zaczarowanych baśni świat. Zbudziła mnie jakaś ładna piosenka. Dzień dobry. Jak się macie, dzieci? Dzień dobry. Kto ty jesteś? Jestem miś Łazęga. Wszyscy mnie tu znają. Mieszkam na Ślęży od czasów, kiedy Słowianie na tej górze oddawali cześć słońcu. A dlaczego przed chwilą byłeś kamienną figurą, a teraz jesteś żywym misiem, który w dodatku mówi? Bo ja nie jestem zwyczajnym misiem, tylko zaczarowanym. Raz do roku w noc sobótki moc czarów pozwala mi ożyć. Wyruszam wtedy na wędrówkę w krainę śląskich legend. Pewnie w takiej podróży przeżywasz jakąś wspaniałą przygodę. Naturalnie, i to nie jedną. To zabierz nas, misiu, ze sobą. Wszystkich zabrać nie mogę, ale jedno z was może przekroczyć ze mną bramy świata baśni. Wiecie co? Zróbmy wyliczenie. Entliczek. Pęzliczek. Czerwony. Guziczek. Na kogo wypadnie? Na tego. Bęc. Wyszło na ciebie. Jak się nazywasz? Jacek. Jacek. Bardzo ładne imię. A więc Jacku, pożegnaj się z kolegami. Czeka nas daleka droga. Do widzenia, dzieci. Do widzenia. Są na ziemi piękne kraje, gdzie wesoło słońce świeci. Lecz najlepszy jest kraj bajek, który znają wszystkie dzieci. Daj mi rękę, chodźmy razem, ja i ty. Ja i ty ścieżką za tym drogowskazem. Raz, dwa, trzy. Słońce mamy nad głowami. Ja i ty. Ja i ty, już kraj bajki jest przed nami. Raz, dwa, trzy. Niech nikomu się nie zdaje, że nie warto tam zaglądać. Bo kto nie zna świata bajek, ten jest pusty jak skarbonka. Chodźmy razem, ja i ty. Ja i ty ścieżką za tym drogowskazem. Raz, dwa, trzy. Słońce mamy nad głowami. Ja i ty, ja i ty. Już kraj bajki jest przed nami. Raz, dwa, trzy. Odpocznijmy chwilkę. Bolą mnie nogi. W kościach mi łupie od tego kamienia, w którym stałem przez rok. Moją babcię też łupie w kościach, ale ona ma reumatyzm i 80 lat. Ja mam prawie 2000 lat. Oj, to musisz mieć okropny reumatyzm. Że słyszałem jakiś szelest. Może to ptak przeleciał między gałęziami. Radzik! Rany! Łapać! Spróbuję! Misiu, pomóż, puść! Spróbuję! Żywcem ją zabrać nie wolę! Misiu!
misiu, pomóż! Nie pozwolę! Wracz do zamku! Wstrętne zbóje! Precz z łapami! Protestuję! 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 Mamy! Mamy! W drogę! Gdzie nas wieziecie? Gdzie nas wieziecie? Tam, gdzie stoi wielki zamek, co ma parę starych wież. Tam, gdzie skarby są schowane, których strzeże groźny hersz. Zbój bożywuj, swych kompanów śle na rozbój cały rok. A schwytanym bierze złoto, dając w zamian lochu mrok. Ale my przecież nie mamy nic, więc nas chyba Bożywuj wypuści. Jeśli Bożywuj zobaczy, że nie da się z was wycisnąć ani grosika, każe was zrzucić z najwyższej wieży swego zamku. Ojej, to straszne. Wcale nie śmieszne. Szybciej tam nie marudzić, przed nami jeszcze daleka droga. W zamku zaś, w ogromnej sali, władca z dworem już czekali. Zbój Bożywuj siadł na tronie przy swej córce oraz żonie. Co to za hałas? Co się tam dzieje? Panie Zbóju Bożywuju, przywieźliśmy jeńców z kupieckiego szlaku. Podejdźcie bliżej. Co? Chłopak z niedźwiedziem? I to mają być bogaci kupcy? A gdzie wasze złoto i towary? Nie mamy nic, panie Zbóju. Skąd idziecie? Ze Śremszy, panie Zbóju. Dokąd? Do Krainy Śląskich Legend, panie Zbóju. I nie macie ani grosika? Nie, panie Zbóju. Zrzucić mi ich zaraz najwyższej wieży. Zaraz, zaraz, szanowny panie Zbóju. Pieniędzy co prawda nie mamy, ale mógłbyś nas sprzedać za worek talarów na wielkim jarmarku w Świdnicy albo nawet w samym Wrocławiu, a ja nie jestem zwyczajnym niedźwiedziem. Umiem tańczyć, śpiewać, fikać koziołki. A ja umiem grać na grzebieniu, robić proce i łapać żaby. No dobrze. Jutro zawiozę was na jarmark. Ale jak nie dostanę worka talarów, to marny wasz los. A na razie zrzucić mi ich z najwyższej, to znaczy zamknąć w lochu. I dołożyć do kominka. Zimno tu jak w psiarni. Mężu Zbóju Bożywuju, czas pomyśleć o narzeczonym dla naszej córki. Rzeczywiście. Masz rację, droga żono. Młoda wprawdzie i głupia jak cielątko na wiosnę, ale pora zadbać o jej przyszłość. Panie Zbóju Bożywuju, zbój Mścisław pragnie widzieć się z tobą. W samą porę? Dawać go szybko! Witaj, sąsiedzie. Jak się masz, Mścisławie? Cieszę się, że mogę cię podejmować. A przy tym obwieścić ci dobrą nowinę. Przychylam się do twojej prośby i zaręczę z tobą moją Kasię. Dzięki, Bożywuju. Ręka twojej córki będzie dla mnie rękojmią naszego przymierza na zbójeckim szlaku. Odtąd żadna karawana kupiecka nam się nie wymknie. Kasiu, chodź tu. Oto twój przyszły narzeczony, waleczny rycerz Mścisław. Nasz sąsiad. Tamtego i tak dalej. Mamo, tatku, ja go wcale nie chcę. Cicho! Zrobisz, co ci każę. Jutro uroczyście każę ogłosić wasze zaręczyny. No, a teraz chodźmy, żono i ty, Mścisławie, wypijemy kielich wina. Jak tu
ciemno w tym lochu. Jak myślisz, misiu? Czy my się stąd wydostaniemy? Niech go gęś kopnie, tego zbója. Nie wydostaniecie się. Drzwi zamknięte. Ojej, ktoś tu jest. Związany. Miśku, odwiążmy go. Tutaj. Tak. No, to. Mocniej. Już. Dziękuję wam. Siedzę tu już parę dni. Zbójcy złapali mnie, kiedy wracałem w Karkonosze. A wy kim jesteście? Ja jestem miś ze Ślęży. A ja Jacek. Zostaliśmy napadnięci przez zbójców w drodze do Krainy Śląskich Legend. Rozumiem. Porwał was zbój Bożywój. Skąd wiesz? Jak jesteś taki mądry, to powiedz. Jak się stąd wydostać? Znam jedno zaklęcie, które otwiera drogę, ale trochę je zapomniałem. Może nie poskutkować. Zaraz. Jak to? Aha, już wiem. Powtarzajcie za mną. Stuku, puku, idą goście. Drzwi, otwórzcie się na oścież. Stuku, puku, idą goście. Drzwi, otwórzcie się na oścież. Kłódka strzeże was czy zamek? Zaraz się otwórzcie same. Zaraz się otwórzcie same. Wrota, furtki, bramy, drzwi. Raz, dwa i... I nic. Zapomniałem. I takie małe zaklęcie na takie duże drzwi. Może to zaklęcie trochę zardzewiało? Jest tu kto? Czy ty jesteś duchem z mojego zaklęcia? Nie jestem żadnym duchem. Jestem Kasia, córka zbója Bożywuja. Widziałam, jak was uwięzili, więc przekupiłam strażnika, żeby was wypuścił. Dziękujemy ci, Kasiu. Czy moglibyśmy się czymś odwdzięczyć? Ach, na moje zmartwienie nic nie pomoże. A jakie ty masz zmartwienie? Wolny ptak w obłokach buja, hula wolny wiatr po polach, a ja muszę iść za zbója. Ach, nieszczęsna moja dola, a ja muszę iść za zbója. Ach, nieszczęsna moja dola. Żal, płyną łzy, już mnie oczy modre bolą, bo Mścisław, zbójca zły, oj dolosz moja dolo. Wolny niedźwiedź i wiewiórka, kos co wiosną tu przybywa, a ja Bożywuja córka, taka jestem nieszczęśliwa. A ja Bożywuja córka, taka jestem nieszczęśliwa. Żal, płyną łzy, już mnie oczy modre bolą, bo Mścisław, zbójca zły, oj dolosz moja dolo. Nie martw się, Kasiu, my to załatwimy. Powiedz tylko, czego boi się twój tata Bożywuj? Niczego. Nawet myszy? Nawet klasówki? Niczego. Chyba tylko duchów. O, to już coś. Chodźmy. Nasza trójka wzięła Kasię, poszli gdzieś. A w swej komnacie w złym humorze, z miną krzywą, właśnie kładł się spać Bożywuj. Znów zgasło w kominku ciemięgi.
zęby mi dzwonią. Zimno nie do wytrzymania. Ach, dręczy mnie okrutny ziąb. Marznę przez całą dobę. Nie mogę nigdy rozgrzać rąk, nie mówiąc już o nogach. Hucha, ajajaj, nie mówiąc już o nogach. Hucha, ajajaj, nie mówiąc już o nogach. Choć ludzie mówią tam i tu, ach, tylko zostać z bujem. Zbój każdy ma, wszystkiego w bród i nic mu nie brakuje. Hucha, ajajaj, i nic mu nie brakuje. Hucha, ajajaj, a jednak mnie brakuje. Ciepełka trochę jest mi brak, choć złota pełne kiesy. Lecz oddałbym je wszystkie za płonący ciągle piecyk. Hucha, ajajaj, płonący ciągle piecyk. Hucha, ajajaj, płonący ciągle piecyk. Trzeba wejść pod pierzynkę. O, jak przyjemnie, jak cieplutko. My jesteśmy duchy trzy, duśmi zbójca bardzo zły. By napędzić strachu mu, zaraz tu zrobimy. Żądania. Będziemy straszyć co noc. Ratunku! Zrobię wszystko, czego ode mnie chcecie. Tylko mnie nie straszcie. Nie wydasz córki za zbója Mścisława. A niby dlaczego? Ratunku! Bo Kasia go nie chce. To mam biedactwo zostać starą panną? Do klasztoru iść? Ratunku! Niech odda swoją rękę najdzielniejszemu rycerzowi Śląska. Ale jak go znaleźć? Ratunku! Ogłoś, że będzie nim ten, kto przyniesie ci największy skarb tej ziemi. Skarb? Macie rację, że ja też sam na to nie wpadłem. Zgadzam się, szanowne duchy. Tylko zostawcie mnie w spokoju. Dobrze, ale jeśli nie dotrzymasz słowa, to... My jesteśmy duchy trzy, co potrafią mądrze.
zrobisz, co chce duch, wnet usłyszysz nasze Pan Bożywu i wszemi wobec dziś ogłasza swoją wolę. Tego nazwie swoim zięciem, kto przyniesie mu w prezencie i przy wszystkich tutaj wręczy śląskiej ziemi skarb największy. Tra-ta-ta-ta-ta-ta, temu córkę swoją da. Pan Bożywuj chce jej szczęścia, nie przymusza do zamęścia. Za Mścisława pragnie Zasię temu oddać swoją Kasię i z tym tylko ją zaręczyć, kto przyniesie skarb największy. Tra-ta-ta-ta-ta-ta, temu córkę swoją da. Słyszeliście, co ogłosił zwierzę trębacz z buja Bożywuja? No, Jacku, czas wyruszać w drogę. Nie możemy sprawić Kasi zawodu. Ale gdzie szukać tego skarbu? Właśnie. Jacku, misiu, wy pomogliście mi wydostać się z rąk z buja Bożywuja. Teraz ja postaram się wam odwdzięczyć. Zaprowadzę was do pałacu króla podziemi. Nie będzie to czasem tak, jak z tym zaklęciem na otwarcie drzwi? Jeszcze się przekonacie o sile tego zaklęcia. Ruszamy w drogę! Wędrowali przez dni 10 i po górach, i po lesie, aż znaleźli górskie pasmo, tam, gdzie teraz Wałbrzych miasto. W górach tych przy głazie starym było wejście do pieczary. Daleko jeszcze? Strasznie długo już idziemy. Nogi mnie już bolą. Jesteśmy na miejscu. To tutaj? Hej! Hej, otwórzcie! Kto jesteście? Wracajcie stąd zaraz do domu. Nikt nie ruszy skarbu, póki ja go strzegę. Ależ Jerzu, nie bądź taki zły. Chcesz jabłko? Nikogo nie puszczę do podziemnego królestwa. Precz stąd. Ja się z nim bić nie będę. My się nigdy nie bijemy się z jeżami. Nie bój się, misiu. Umiem łapać nie tylko żaby, ale i jeże. Zaraz go złapię za nos. Puszczaj! Proszę, puść mnie! Nie puszczę, dopóki na mnie otworzysz drzwi. Nie mogę. Muszę pilnować wejścia do groty. Dlaczego? Bo jestem zaklęta w jeża. To ty nie jesteś prawdziwym jeżem? Nie. Puść mnie. To wam opowiem moją historię. Stał na skale dwór przed laty, w którym mieszkał srogi pan. Córkę miał, co w ślady taty poszła i też była zła. Gdy została dworu panią, to gnębiła chłopów swych. Gorzko się skarżyli na nią jej włościanie z licznych wsi. Aż raz kiedyś, w czasie balu, okno otwarł wielki wiatr i wszedł władca gór do sali i powiedział do niej tak. Wielka, wielka twoja wina, kara sroga będzie też. Za to w jeża cię zaklinam.
będzie z ciebie, złoty jeż. Słuchaj, jeśli wpuścisz nas do groty, obiecuję ci dać takie zaklęcie, że wrócisz do dawnej postaci. Naprawdę? Tak. Dobrze. Wejdźcie. Idziemy. Całe szczęście, że ten głupi jeż nie wiedział, co są warte twoje zaklęcia. Uf! Ojej, co to? Jejku, jaki straszny pies. A wy dokąd? Idziemy z wizytą do króla podziemi. Prędzej mi odpadnie ucho, nim was puszczę dalej. Nie jedynego śmiałka już stąd przepędziłem. Ależ psie. Nie. Nie masz jakiegoś zaklęcia na uparte psy? Miałem, ale jakoś mi wyleciało z głowy. Poczekajcie, ja spróbuję z nim porozmawiać. Powiedz mi, co najbardziej lubisz, mój śliczny mały pies? Zagadki. No popatrz, zupełnie tak jak ja. Zabawimy się dobrze. Ty mi zadasz zagadkę, a potem ja tobie. Kto odgadnie, wygrywa. Zgoda? No, pewnie, że zgoda. Ale ja wygram na pewno. Znam wszystkie zagadki na świecie. No to zaczynaj. Co to jest? Bardzo lubi spać przy piecu. Mruczy, aż mu iskry lecą. W nocy świecą mu się oczy. Z psem od wieków wojnę toczy. Czas na odpowiedź. Jedna minuta. Słucham, start. Kot. Zaraz sprawdzę w mojej księdze. Rzeczywiście. Skąd wiedziałeś? Po prostu była łatwa zagadka. O, jakie mądrala. Zobaczymy, jaka będzie twoja. No to posłuchaj. Idzie od wczoraj do jutra. Był z kamienia, a jest z futra. Znają go na Śląsku. Wszędzie jest na ślęży i w legendzie. Przy tym mądry niesłychanie. Kto to taki, mój Brytanie? Zaraz. Z kamienia i z futra. Chwileczkę, muszę się skupić. Wszyscy go znają, więc i ja też. Kogo ja znam takiego mądrego zaraz? Ojej, jak mi głowa rozbolała. Nic nie mogę wymyślić. Nie wiem. Poddaję się. A w takim razie odejdź od drzwi. Odejdę, jak mi powiesz, kto to jest ten ze ślęży taki mądry. Ja, miś ze ślęży. Ja. Idziemy. No, misiu, świetnie się spisałeś. Masz za to u mnie słoik najlepszego lipowego miodu. A skąd znasz takie trudne zagadki? To ty nie wiesz, że mi się to najmądrzejsze zwierzęta w całym lesie? Co to? Patrzcie. Smok. I to o trzech głowach. A jedna straszniejsza od drugiej. Co one mówią? A wy dokąd? Śmiałki! Ustaję, miam. Coś takiego, każda głowa inaczej gada. A co się tak dziwisz? Jakbyś nigdy smoka o trzech głowach nie widział? To na Śląsku też żyją smoki? Wszędzie żyją! Już nie ma smoków wiele. Mam kuzyna pod Wawelem. W dawnych czasach zaś cokrot mieszkał sobie jakiś smok. Mieszkał sobie jakiś smok. Smok. Smok prawdziwy? No cóż, nie jestem urodziwy, bo ślepiami strasznie błyskam. Dym mi czasem leci z pyska. Głodny jestem cały rok. Smok. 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 Jadam wszystko, co podleci. Owce, kury, nawet dzieci. Czasem także miałam chęć zjeść na obiad 9-5. Smok. Smok prawdziwy? Cóż, nie jestem urodziwy, bo ślepiami strasznie błyskam. Dym mi czasem leci z pyska. Głodny jestem cały rok. Smok. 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 Smok.
I co my z nim zrobimy? Zaklęcia na smoki też pewnie nie ma. Zaraz, na smoki to akurat mam. Tylko sobie przypomnę. Zaraz. Ogień, siarka, owca, krak. Ej, coś nie tak. Zabić go nie możemy, bo jest już chyba pod ochroną jak żubry. Najlepiej, gdyby go ktoś wziął do cyrku. To jest taki cyrk? Wielki namiot smoków, w którym występują artyści, żonglerzy, akrobaci i tresowane zwierzęta. Codziennie przychodzi tam mnóstwo ludzi, oglądają przedstawienie i biją brawo. Jak chciałabym być artystą! Chciałabym mieć towarzystwo! A ja bym coś miam zjadł. Posłuchajcie. Smocze głowy. Widzieliśmy niedawno, jak cyrk jechał tą drogą. Może go jeszcze dogonicie? Słyszycie? Idziemy! Skorzystajmy z tego, że smok pobiegł do cyrku i spróbujmy otworzyć te drzwi. Stuku, puku, idą goście. Drzwi, otwórzcie się na oścież. Stuku, puku, idą goście, drzwi, otwórzcie się na oścież. Krótka strzeże was czy zamek? Zaraz się otwórzcie same! Wrota, furtki, bramy, drzwi, raz, dwa i trzy! Pięknie witamy, skarbku, władco podziemi. Witaj, rzepiórze, władco karkonoszy. To dla mnie wielki zaszczyt i radość gościć się u siebie. Ojejku, to jest rzepiór, król gór, a ja śmiałem się z jego zaklęć. Przyszliśmy tu drogą pełną niebezpieczeństw, żeby się dowiedzieć, gdzie jest największy skarb Śląska. Tutaj. Jak to tutaj? Gdzie tutaj? Wszędzie wokół was. Widzicie te czarne kamienie? Tak. Co to jest? Czarne złoto, skarb największy naszej ziemi. Czarne złoto, co się ognia blaskiem mieni. Macie oto ciepło słońca w czarnej bryle. Czarne złoto czeka na was wieków tyle. Na górnika dłonie twarde, który w trudzie się pochyli, by kilofem i oskardem zebrać ziemi skarb. Tęczyli czarne złoto, skamieniały stary las. Czarne złoto, ten zaklęty słońca blask. Iskier potok drzemie w każdej z czarnych grup. Czarne złoto wydrze z ziemi ludzki trud. Jestem górnik, pan tych włości, pięknie witam miłych gości. A to dwór mój, tutaj zbiórka, a to córka ma barburka. Siedzę sobie jak w sezamie, wszystko mam na zawołanie. Tylko bardzo mi się nudzi, chciałbym tutaj widzieć ludzi. Dam im za to skarb zaklęty, czarne złoto i diamenty. A jak przyjdzie ktoś z fasonem, to mu córkę dam za żonę. Was obdarzę także hojnie, wskażcie ludziom w moją szkolnię. Niechaj ktoś ze snu obudzi i zaniesie między ludzi. Czarne złoto to największy skarb tej ziemi. Weźcie te czarne bryły. A co to jest? To węgiel, największy skarb Śląska. Oddajcie go ludziom, niech im służy. Dziękujemy ci, władco podziemi. Do widzenia, skarbku. Do widzenia, rzepiórze. Chodźmy. Te czarne kamienie mają być takie cenne? Czy ten skarbek nie robi sobie z nas żartów? Uczyłem się w szkole, że węgiel to najcenniejszy surowiec.
Tym ogrzewa się całe miasta. Na tym pracują huty, elektrownie i lokomotywy. Robi się z tego mnóstwo rzeczy. Tu was czekał! Co to? Kto to? Zbóje. Mnie nikt nie wywiedzie w pole. Nie dam sobie odebrać narzeczonej. Zabrać im ten skarb! Ja go zaniosę Bożywujowi. Co? No przecież to zwyczajny kamień i brudny w dodatku. A gdzie macie skarb? Gdzie złoto? Nie mamy nic więcej. I za to chcieliście dostać córkę Bożywuja. Oj, nie dojdy. Widzicie te skrzynie? Wiozę w niej najwspanialsze skarby zrabowane kupcom na handlowym szlaku. Zabierzcie sobie wasz skarb, nic mi po nim. W zamku zaś w ogromnej sali władca z dworem już czekali. Zbój Bożywuj siadł na tronie przy swej córce oraz żonie. Popatrz, żono, przez okno. Kto tam pędzi na rumaku? To zbój Mścisław ze swoją drużyną. Patrz, jaką wielką skrzynię wiezie ze sobą. Skarb mi wiezie. Skarb! Skarb! Wprowadźcie go tu zaraz. Ciekaw jaki jestem, skarb? Co on tam przywiózł. O, podejrzewam, że... Witaj, Bożywuju! Zgodnie z twoją wolą ruszyłem w niebezpieczną drogę. Wiele zasadzek musiałem uniknąć. Stoczyć liczne walki z potworami, lecz zdobyłem skarb. Oto on! Złoto! Złoto! Klejnoty! Popatrz, Kasiu, jakiego będziesz miała dzielnego rycerza za męża. Tamtego i tak dalej. Nie, tego nie chcę! Ani jego złota! Co mi po skarbie, który jest zamknięty w skrzyni? Powiedziałem słowo i go nie cofnę! Zaraz ogłosimy zaręczyny. A ja go nie chcę! Dosyć! Panie Zbóju! A tam kto znowu? Bożywuju! Panie Zbóju, Panie Bożywuju! Panie Zbóju, Bożywuju! My mamy najcenniejszy skarb Śląska. Skąd wyście się tu wzięli? Kto was tu wpuścił? Skarb najcenniejszy przynieśli. A cóż może być cenniejszego od złota i klejnotów? To... A cóż to jest? Przecież to zwyczajny kamień, tylko czarny. Ręce mi pobrudził. Kpiny sobie ze mnie robicie? O, zapłacę wam za to. Zrzucić mi ich z najwyższej wieży. A z tym precz, w ogień, do kominka. Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? W ogniu płonie czarne złoto. Płonie, płonie, widzą wszyscy i ogniste rzuca iskry. Płonie, płonie, ale pięknie. Co to? Węgiel, węgiel, węgiel. Ciepło. Ciepło grzeje dłonie. Jakby zaśnił słońca promień. Ile ognia, ile siły ma ten. Kamień czarne bryły, mówcie. Mówcie ludziom wszędzie, macie wielki skarb w prezencie. Skoro tak, to zapraszam wszystkich na wielką zabawę. Orkiestra, grać! Się urwał w jednej chwili. Goście w drzewa się zmienili, a muzyka w liści granie. Miś znów był zaklęty w kamień. Wstał świt, a za szczytem ślęży już się chował blady księżyc. Lśniła w słońcu wstęga rzeki, a z zielonych pól dalekich wiatr przynosił głosy ludzi. Las ślężański się obudził. Może kiedyś szeptem liści nową wam przygodę wyśni
i ożyje w niej, jak dzisiaj, postać kamiennego misia.